Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Marc 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Bormát mazé ekkán ziyán beraitó zasé, zaáñs ekkán beraitó neelé dé, héndilla zaáñs ekkán goiltó noder, Singapurottú Thailandot giyé ehón. Cokthom farar maramari. Mamrar moti. NLD partir hotá haçahaçi. Iín aijja beci zedin ze ottót ze durot mazé lob fai, hé dur loiyóre foóñsai diyé dé. Afiyozi hoódde ziyán zaáñs ekkán beraitó aiyé dé, yíanot mazé Ostréliyar edde Italiyar, Amerikar manúic beci asé. Yían ehón Singapurottú Thailandot mazé giyé, Thailandottú Bormát zaibou dé, Bormáttu gúriyóre tará zeçé tarár giya asé héçe zaibou. Tóile ehón ziyán Japanor mazé ekkán Diamond Prince hoódde, Diamond Princess hoódde híyanot mazé 700-or uore zettót mazé ekkán zaáñsor mazé baire sola manúic lob faiyé, biyaraimma manúic, hétalla bóliyóre yían goiltó nodedde. Ehón vairasor akromon becabeci óigiyoi dé héçe bútore nize yó ziyántu faro, yíantu basi táikko, hoyat mootor hotá. Allar átot mazé Allaye zaré maribóu, híte moribóu, Allaye zaré basaibóu, hítare kiyé mari nofaribóu. Yían óilde sobse boro hotá. Allar mazé bekkúnore rahámot gorók. Ehón duniyar mazé korib 95,000 foijjonto tará goniyóre dahár. Agoinna hodún asé, yían Allah behétore zane, 95,000 foijjonto goniyóre tará ehón dahár de asé. Tóile éçe háillaga 81,000 foijjonto de asé Sinar manúic, no? Tóile baki 6,000 ne hoto, 6,000 foijjonto, Thongkuriyar mazé 4,000 faraiyóre 6,000-ot kélar. Allar rahámot zeçé zetókkon mazé endilla nazel óri. Toi baki 1,700 foijjonto de asé, Italiyar mazé asé, Japanor mazé 1200-1300 asé. Tóile héndilla Iranot mazé yó asé. Toi Iranor mazé yó manúic bála moijjé. Toi baki de asé, Allar mazé haró hotókkonot di beçaibóu hoódde yían Allar beci zoruroti. Allar mazé zaré zetókkonot lage, hétókkonor mazé loi zaibóu goi. Ziyánor mazé biyaram asé buli hoi goiltó noder, biyaram táke zaáñsor mazé, ehón Japanor yíanot dóile enkor, tóile zaáñs yíano óite fare, yíanor mazé biyaram asé dé héen óit fare, kiyá biyaram ola decóttu gúri gúriyóre aiyér dé étalla buliyóre. Ehón foijjonto Bormár mazé edugún manúic bocóbac gorér, korib 5.5 kuthi manúic, lekin ehón foijjonto Bormát ezzonó no, kiyólla tará cúnka montro zane, en bordaror mazé sairó hañsattu maincóttu ói zargói, bana Bormár maincóttu no dé, ítara kiccú de asé, uérasu tará héçe asé, uá tarár héçe. Uérasu tará zettót asé, uérasu tarár loiyóre kiccú foillé toillé no enkor, goto hailla uérasu tarár komiti uggúa yó beci mozbutir sáñte de asé, hóraf mocowara loiyóre duniyar muúntu aiccé. Ehón uérasu tarár ham de asé hom homi giyói. Kiyólla en hoilé uérasur ham ei bagiye de, Bormar militari bagiye loibói dekí. Kiyá noforoti hotá yó honó hoó noforer yá, noforoti hotá age ziín hoóil híin loiyóre ehón ham bála salu óigiyoi hísafe uérasu tarár ham zedún asé híin beggún eddur mazé fúrai uiththé. Toi taráttu noforoti hotá hoóiyoré Facebook wagairar mazé bará noforer. Untí e bagiye mariyóre Ruáingaré hammán gorí der, tóile intu de asé Mog militari bagiye mariyóre Ruáingaré hammán gorí der, tóile uérasur ham sák gorí fúrai giyói, tará toóu uggúa emarjensi miting goijjíl. September mazé gór 24-cán furi giyói, Mogor gór hoóñriri, Mogor góror mazé héçe aró ki asé né? Yían de Mogor góror mazé beci issá, beci issá de asé hoóñr. guri guri, de asé, bacá ókkol mariyóre tará zindigi goré de gorib beci. Tóile héndilla góror mazé militariye beínna bóle 810, 12 ba 15 fori de asé, doñr doñr átiyar maijjé, fara hín anot. Mari baade zará házir nóiye, helikoptar diyan aiyóre, mariyóre giyói. Tóile e bagir Kainsuka hoódde, íte hoódde, eçé honó maramari yó noó, eçé kiyólla summana, militariye bonduk mariyóre añárar bonnai goríbolla, ítara gór ókkol zali der. Tóile yíano hoór, toi 24 cangor furi giyói de híin honó eçé deikké de no, durótti táiyore deikké de Moge. Ín oinno oinno zagattú haddísa aiyóre deikké de, zolat zoli giyói, lekin beínna zaiyóre, bout zone Dhake bazare zaiyóre saiyé, hoóde 24 cán furi giyói, en hoódde. Toi beínna maijjé dhoóñr dhoóñr átiyar híinot mazé fuijjé, naki azinna de asé helikoptar mariyóre fura diyé, híanor honó sabut nái, mogor furi giyói de yían asé. E bagiye zeçé musolman asé, héçe tará zaiyóre dóñk degói. Zeçé musolman asé, tará zaiyóre dóñk degói. Dóñk dile ar musolman honó mikká tiyai farenné, militariye thíki thíki guli maregói. Mamrar mazé Mrombo elakat, Mamrar mazé Mrombo elakar mazé korib 15 zon foijjonto Rohingya házi giyói de asé en hoóra. Ehón ehón ítarar Bormar hóborottí, Rohingya hóborottí no, Borma hóborottí 15 zon foijjonto házi giyói en hoór, lekin Rohingya hóborottí 20 zonor uore en hoór. Toi héçe bútore aziya beínna de asé, giyar fulor tole manúic tin zon faiyé, musolman ezzon asé en hoór, mora, Mogore modot goré de, Mog modotgari komiti olaye, manúic tin zonottí ezzon de asé musolman en hoór. Toi musolmanore maijjé de, suri de oloiyóre, haçiyóre, kuçiyóre, suri mariyóre, héngori maijjé de en hoór ítare. Toi de asé, ziba Fattirkillar MP, de asé, Uttón Sasing hoódde híte beci noforoti hotá tar mukótti aiyér uatte. Uggúa parliamentary MP ói baade híte ki hoódde, ín beggín Awai Juengor Mog ókkol, Mog ókkol ín honó original manúic noó, eriyar asas manúic noó tutule. Tóile híte hoódde, Uttón Sasing hoódde híte, hoódde Bengili, Bengiliye hoódde sair zon mori giyói, fañs zon mori giyói, Bengili ezzonore fulor tole mora lof faiyé, Bengili. Toi Bangali uddá íte de asé mozbut goríyore nohór, toi Bengili hoódde. Kiyólla sobsete hítarattú cóor háli goríbar niyot. Saiyó honó tarár mon cá furaibólla bóliyore, tuáñra mon furaiyore, cér furaiyore taráre diba. Lekin tará kúb kucíc gorédde, kissú durer dáre ikká ikká siñça sittá fara asé de, ínoré ouzai, ouzaiyore tará de asé, odor dola gorí kemp banaiyore, mozbut goríyore rakíbolla yiáno beci tarár uggúa reroincá mozin héndilla uggúa kessú dahá zar, lekin tuáñra yiánoré zodi fac óito nodi faro, yiáno behétor. Military ye de nuksan goríbo, military nuksan goríbo, military nuksan goré de yiánoré basi táibolla kucíc gorá foribó. Basi táibolla kucíc gorá foribó, Allaye basailé basi fare de, Allaye zodi no basa de óile basi no fare. Daktor Miyo Miyo hoódde híte NLD partir uggúa senior, sobse bora ek nomborot kéladde manúic, zimmadarir bútore progon sogon tattú asé de. Hítattu ocúk, kensar biyarame beça-beçi duní zon lor goradde, hétolla bóliyore íte de asé, Daktor Zomin Tungiyare de asé, híte fargerai di. Hóde, éilla biyarame manúic uggúare dile ki, íte hóde ki hotá hoi faribó, partire ki osira ai faribó. Toi en hoiyóre ar maincé de asé ar uitare fargerai dito hoiyé. Ehón híte fargerai dibolla bóli hoiyé de yá mobail bon gorí diyé. Maincé honó riport loi no fare tattí. Kiyólla NLD party hoódde híba uggúa, híbaye guñça dec yíanoré dóngco goijjé de beci issá, NLD party hoódde híbaye. Dec dóngco goijjé, beci issá manúic mari felaiyé de NLD party. Kiyólla NLD partyr mazé héduggún manúic de asé, accíl. Éduggún manúic elóm ola accíl, ítarallá bóli engorí zan doiya yó accíl. Táile yó yar baade no, hítara de asé, manúic híinoré foñte gañçe estemal goríyoré fura fela bái. Te ehón ziín asé, tarár gín basi asé de, foriyar gín basi nái. Bekkín tarár gín basi asé dé. Ab táile ki óibo? Tará de asé, héçe ettefak nái, tarár bútore, sóiyi decóre solai fare dé, héndilla salahiyot nái. Tará bana ki kursí án dóri óre boi tákon. Guñça 1 bosór kursí faiyé dé, ehón decóittaye hoódde ki 5 bosór kursí faiyé dé, hítara 5 bosóror mazé decóittalloi miljul gorí óre, gom gorí mozbut gorí ettem hotá no hoó. Aziya búçor thaim aiccé, abbar fara fara neeli óre liksar gorédde. Taráre hodún saport goróiya asé, hozzon hozzon, hodé hítara zaiyóre tarár mundi dolo ói de. Decóitta manúic dolo ódda no ór enkor. Baki dua goríba incáallah. Sóurot hál. Gaa tó gom no. Biyaram ekkán dhoóñjja mikká Allar mazé bekkúnoré no douk, bekkúnoré basai rakók cisínottí. Endilla eriya, insánottí de duniyat aiyón mani moron. Duniyat aiyón insán moron. Allaye bekkúnoré basai rakók, sóiyi din mozin solibálla buli toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.